Malam-malam makan nasi uduk guys, kayak makan nasi uduk guys. Dapat nasi uduk, beli nasi uduk. Nasi uduknya seperti apa di Taiwan? Tuh ada sambalnya. Wow, enak. Tuh guys, ini sambalnya. Jadi telur pada dagingnya ya. Ya ada ayam. Ini sudutnya plus mie gitu. Nasi uduk. Siapa? Tuh guys, ada sayap ayam, ada sambalnya. Kurang kerupuk ya. Coba ada kerupuknya, enak nih. Ya, enak. Siapa udah bangun? Kata suster. Pedas sambalnya. Neneknya pegawainya pada